Lep tangthe athe lo lapen ke jo Langpong putame nelitum arong ke hedi o Kaipho. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, pini a vlogs abang ke, o han-up kechor ami pu mate han-up ke-en damji pu. O lasi non abang ke neli pusitame, o hem pen dambomlo han-up ke-en damji aphan, lapen nelipo nelipei atum abang ke ha aphrak an damlaplo. Lasi non abang ke neli ta kedunlo. Jo, nonpak pusitame cheponlo han-up kechor damji aphan. O lasi nangtum kadokave ta labangso vlog mate labangso video ke kecheng pen kejut an nanglangdun-ik thornon. Lapen nanglitum jongsi, o labangso channel mate la neli channel subscribe kelang pulote subscribe dam-ik tha. Lapen ke, o nangli jirpi jirpo kedo-an aphan pusitame nanglitum share dam-ik tha. Lapen neli, o son vlog mate son video kasemar pusitame hedi, o lam thanthek o-en neli kedamtang a-video along pusitame, o lasi nanglitum aphan neli ahin pen, o nangdi apo pusi ningthilo. O lasi a-video le kecheng pen kejut an nanglangdun-ik thornon. Non abang ke neli ta, o kedam loklo. Kaipho han-up si kacho-en damji. O lasi don marli atum, non ke neli dak, o han-up kechorji adim an mate han-up, o kedo adim an neli nangle-etlo. Hala neli aphi henlo jo han-up ke hedi, kinilo arong ding-olo jo. O lahai non neli kechorpo, lahai chorpo lapen ke. O lapu do-olang jo, lasi nangtum kadokave ta nanglangdun-ik bomnon. O nelipei atum abang ke hadak arlong adim kesang lang. Neli abang vangbomlo. Malom ke nelipei nelipo atum ta vangpo mate nangchorpo. Nelitum, o family det si han-up nangcho-enlo. Pini abang ke hedi methang ahem along, o kechoji aphan mate mo nonthi kechoji aphan nangchorlo, mate nangke-en han-up. Nanglangdun-ik bomnon, neli lahai lo chorji. Don marli atum, non abang ke han-up tame chorbomlo, lake chortanglo. Lapen lapu nelipei abang ke han-up kelepji aphan ahuti bomlo, ladak lo, kelep tang ma dak dipo. Dordelang anta non chorthulang, ha lapu nelipo abang non chorbomlo jo. Neli abang ke non abang la han-up nangthon di, lake chortang nangthon. Anpar abang ke chorang thupo, nanglangdun-ik bomnon video abang le. Me pu nelipo banghini kechor lapen ke pu nelipei abang nanglep ponbom lapen chortang laplo. Tame hedi. Lasi non abang ke neli ta, o lason hedi lapu a-op dun mati di, lason op hek dunpo mate neli ta non abang lason op pidunpo. Lasi non kadokave ta nanglangdun-ik bomnon. Oh, don marlitum amo an han-up ke-ong ke hedi jo, ahutitang, lir ahukoi, thik lo jo. Lason angmi hedi, lason angmi, lason ahu lo angmi chepon tame lo jo. Koi, thik lo lapen lo, lahai ke neli kititang lo jo. Lapen neli pe ka pula, ya bom lo, neli pula petang lo jo, plengrang lo. Lahai si. Lapen neli po abang ke lason han-up hedi, lapu, lason langpong pen kebiji aphan mate mo arji kedi ni churi aphan abang. Langpong kechuam thulang jo, la isi van-etlo. Tame dordelang non lason thorak keding non arjor isi van thulang-etlo lason abang hala. Neli pa kiri damlo. Pen neli abang kidung ni jali lo jongsi lahak pleng plek kote ako choram supo jongsi plenglo pulote la-anchot po pini abang ke akan oke. Non ako ke don marlitum, nelitum arong ke hedi, kaipho do-olang apot non ako ke hem pen tebok het pusitame han-up long athai dolang mate chor athai dolang jo non. Non neli kedo ke hem pen asap ovet lo. Helo oi lo tebok het lo. Lasi non ako ke dolang khei lo dam nangne. Lapen non ephrang an ke hedi don marlitum kompo mate avelo. Non ephrang abang, non ephrang an ke lasi non ako nat lo. Non ephrang abang doji hedi, doji tame khei lo an dam nangkokpo ton ton rong akun ke avelo. Jo hala neli rai ta arjang dolang ke jo. Han-up lang hala ta. Jongsi labangso ahak along plengple lang pulote neli choram thupo. Jongsi plenglo pulote la-anchot pon ke hem ponlo, kedamlo jo. Jo lapu kuthu ta nangdun. Pini thero plung, pini thero plung na plung thanang eh. Ne hem athan tulo lake. Ne hem athan tulo. Oh, laso don marlitum non abang lep tangthe athei lo, lapen ke jo langpong tame han-up pitha aphan thu tangthe athei lo. Lapen non abang ke nelitum ha hem si alangpong pusitame rodampo mate hem si lahai han-up pusitame thapdampo, lasi neli non abang ke hem a-vlog si nangpaklang pon ikpo, non abang neli kedam thulo. Oh, langpong pusitame ponlo, malom han-up kebiji aphan lo, ha mate han-up kethapji aphan lo jo. Parphang pon tan lo. Yang dai pon. Anpar abang ke malom hem di lote neli han-up kethap nangpaklang pon ikpo. Kata nangpaklang pon ikpo. Lasi video abang ington tedet non. An lapen neli pei do abang ke aphi si dolang. Hem nangle-et jat-et pen. Tu neli pei abang ke han-up thapbomlo, langpong along. Sapso han-up alangpong lo angkok edi lapu et vor mesen si dak si han-up kethai lo, ante han-up kethap lo, lason si di an ke mo tom thaptanglo pulote kai bom an son mar thu het po, mar sek het pon ke thangta rure lo. Thapbomlo. Hala pu neli po abang ke jo langpong rotbomlo, langpong hedi. Non han-up thapji langpong abang kelambomlo. Jo. Lason don marlitum hedi laso arlo si han-up abang thappo. Tum jo, non thapbom lang, tang kelang do, tum video, do lang ta. Lapen labang ke kethap tang lo jo. Dak angbong adim, lason kok adim abang ke mo kaibong si, la pini son kaibong akangting, ta abang sak het pon ke thangthelo. Oh, don marlitum, amo ko-an lo 440 pen akethap hedi, non si ketang nang jo, thaptang laplo. Jo. Non ajo ko-an lo porphai 5 ra chitim ansi kethaptang lang jo. Kethap abang len o mati di lason, asek adim ta et tot tot, amatsi kethap abang asap sap ta thap nangji mati di lason len puilo. Don marlitum, pini a-video mate pini a-vlog ke lapu-an chotlo. Lasi ilitum puthot a-vlog mate a-video along ilitum chetong pon thik lonang, nanglitum jongsi labangso video kelang pen ingsam pulote nangli jirpi jirpo kedo-an aphan pusitame nanglitum share iktha lapen ka-subscribe kerlang akorte ingjir atum do-an pusitame labangso channel abang subscribe ik det tha lapen hala bell icon nanglitum ber iktha mo neli video upload lo pulote kelang longverji aphan. Lasi dome thakme, kurvangthu lapen ajo kimi akardom.